Dan kami mengajak rakyat dan pengundi N1 Kuala Besut membayang dan memikirkan. Anda kata pilihan raya kecil yang tak ada, maka tak adalah apa-apa yang akan berlaku di sini, dan berterusanlah kerajaan BN mengesampingkan rakyat Kuala Besut. Itu kita punya premise. Our contention is that without this by-election, all those promises, will not be available, will not be realized in this soalannya, sampai bilakah perancangan pembangunan yang secara krisis dan tertekan ini mahu diteruskan oleh Barisan Nasional? We have seen, kalau tak silap, 3-4 years back di Bagan Pinang, dalam kempen Bagan Pinang, Barisan menjanjikan Port Dickson sebagai bandar angkatan tentera, massive development, tidak dicatatkan jumlah kos yang akan dibuat, dan janji tersebut amat menarik. BN menang dengan majoriti yang tambah 1,000 tak silap saya, dan Musi Felda sebagai calon ketika itu hanya kekal beberapa tahun, pindah pula ke parlimen lain, dan you do not realize, you cannot see, the Port Dickson turn into a new military city, tak terjadi, yang tidak tepat. Perancangan ad hoc dan penyelesaian secara krisis seperti ini ternyata bukanlah melalui peruntukan belanjawan yang dibuat oleh kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan. Jadi persoalannya, sumber mana? Planning macam mana? Yang mereka buat. Kaedah ad hoc planning ini memang satu acceptable planning, sinonim BN nasional. But I don't think we should allow such kind of administrative procedure to go on and on, dan saya rasa 16 ni akan mengajak mereka to be serious in the planning, and to get involvement rakyat seluruhan. Apakah ia daripada sumber persekutuan melalui perbelanjaan infrastruktur, atau UMNO dan Barisan Nasional terus rompak dana khas persekutuan, ataupun royalty, petroleum hak rakyat Terengganu? We'll only see maybe dalam belanjawan tambahan di parlimen, isu-isu ini mungkin diterjemahkan dalam bentuk permohonan belanjaan tambahan. Jadi itu sebagai preamble pada sidang media pada pagi ini, dan kita akan edarkan kertas yang menyenaraikan apa yang telah disenaraikan dalam media, dan kita quote juga sebagiannya sources kita, sumber-sumber berita yang kita dapatkan untuk dinilaikan. Mungkin kelihatannya we are playing with just number, tetapi nak menunjukkan bahawa this is the sort of campaigning yang kita berhadapan, sebagai pembangkang di masalah yang kita hadapi. Jumlah kutipan kecil macam kecil rumah. Jumlah setakat ini yang ada dalam senarai kita 377 million over. Kita tak tahu sama ada jumlah ini besar atau tidak, kita tak sempat nak cross check dengan other by elections previously, macam di Hulu Selangor dengan interchange, dengan recovering tanah-tanah yang macam-macam lah, So it's up to us up to you all to decide whether 377 is small or big, since it's less than 1 billion, but we still have 3 more days, to go. Jadi kita boleh menjangkakan lebih banyak lagi janji-janji yang akan dikeluarkan. Jadi kita harap mendapat perhatian, dan kalau ada pihak berwajib membuat analisis sama ada ini adalah bertepatan dengan etika pilihan kecil, seharusnya statement-statement daripada pihak-pihak berkenaan kita bukan. Jadi itu saja yang saya nak sebutkan. Terima kasih Muhammad Data. Kita buka untuk tuan-tuan media. Saya ingin hanya satu poin saja saya nak simpulkan. Mana serangan kami dan pendedahan kami tepat dengan perbincangan pengurusan mereka balas dengan pemberian dan penunjukan kepada rakyat. Termasuklah empangan semalam Tan Sri Mahyudin, Perdana Menteri membuka 35 juta dan semua yang lain.
Itu jelas. Di mana serangan kami tak dapat mereka balas dengan peruntukan untuk rakyat. Di satu segi, inilah dia hasil sedikit usaha semak imbang kami yang memberikan kebaikan untuk rakyat. Bayangkan kalau kita dapat 16-16, maka kita akan dapat terusnya mengasah dan menyemak mereka sehingga kan mereka tidak lagi boleh meminggirkan rakyat dan pengundi di road N01 Kuala Lumpur. Sila, kawan-kawan. Topik ini dulu. Sila. Baik. Terpaku dan terkedu. Dah jelas. Tak mau bersuluh lagi. Kita Secara tuntas telah kita dalam perkataan rakyat tidaklah selfish, kita kata. See? Ya? Bila kita bangkit baru keluar. No, if they want to give, by all means, please give. Yeah? We are very happy for the people of Kuala Besut. What if we didn't put a candidate, and this by-election is won uncontested by BN? Tak ada lah, brother. Tak ada lah benda-benda macam ni, ya. Artinya this check and balance, even at the apa namanya by-election stage pun, the presence of opposition is very, very important. So I think we have done our part, and we still have 3 days. Probably they will react more and give more. They're not going to be selfish. We say no, this is our proposal. Don't give no. That's not good. Setelah orang dapat banyak, alhamdulillah. And in return, Okey. Kawan-kawan media, ya. ini pertama kali tidak aku buat tak ada soalan. Jelas dah datang lagi. Are you going to give a breakdown? Yes, of Oh course. yeah. We have a list of It's all this. there. I can read to you, but it will be same. All there for you. Some of it are your report. Dalam episode 250 juta. But we collate it together. Some are much more than the others. For example, yang Timbalan Menteri Pertanian bagi anak kambing, anak ayam, taklah banyak. But still, during this period lah baru anak ayam 15 ekor tu nak turun. Still very good. Anak kambing tu pun masuk dalam Masuk. These are the points behind the millions. 377.45 juta seluruh Malaysia. So you're saying that without the by-election, the Muslim will not get 300 million. Surely. Definitely. Not Nobody to that will care amount. about the ampang pecah, you know. Yes. The operators of tourism will shout, but nobody will listen. But here today, when with all the coverage that you have given, alhamdulillah, they are giving due recognition to the problem. Itu pun jadilah. And then the other question is whether it will be realized or not, and when. That is another story, you know. You have to follow up. We will have to follow up. Saya sempat semak berita akhbar medium mainstream. Saya lihat hanya satu berita harian yang memuatkan laporan tentang isi kami semalam yang di Taman Ilmu yang dibukakan oleh Yang Berhormat Mulia Raja Kamarul, Datuk Raja Kamarul, Kampung Bahrain. Perkara itu ada sikit liputan. We thank you untuk kami mengucap terima kasih kepada. There's an element of spin. Tak apa. We expected. Paling tidaknya mereka tahu bahawa kami memantau dan sangat kecewa terjalan dengan bagaimana projek yang baik untuk rakyat ini dia dikesampingkan oleh pentadbiran Menteri Besar kawasan. Terima kasih berita. Yang lain pun ada juga sudah tahu. Saya difahamkan di Bukit Puteri dan Kampung Nangka antara kawasan Patrak, dan dengan pengumuman untuk lagi empangan tu, ada pihak UMNO mendakwa akan memberi ruang kepada mereka di Bukit Puteri kerana itulah masalah kanun undi di Bukit Puteri. Ya, saya sebutkan tadi, kita tidak selfish lah. Artinya kita bangkitkan isu itu. Artinya kalau setiap yang kita bangkitkan diselesaikan oleh BN, maka kosonglah undi kami. Ya. Tapi takkan kita nak berdiam diri. Saya yakin pengundi sebenarnya berterima kasih dan akan memberikan undi yang lebih kepada Pakatan Rakyat atas pendedahan ini.
ya. Jadi saya tidak berapa khawatir. Malah tempat-tempat yang kita jangka kita kuat itu akan bertambah baik, ya. Itu yang harapan. Untuk pengumuman lah pada petang ini, insyaAllah Sri Anwar Ibrahim, Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang akan bersama di kawasan Pilihan Raya ini untuk sama-sama membantu kempen buka puasa di Kampung Nel dan berceramah di Tok Sabung dan juga di Bukit Puteri, dua tempat. Di samping itu ceramah lain akan terus berjalan, insyaAllah. Jadi itu berita terkini. Bagaimana anda melihat dengan peruntukan yang diberikan kepada dalam pilihan raya ini akan mempengaruhi pengundi-pengundi di dalam pilihan raya tersebut? Pemberian peruntukan ini bukan hanya berlaku dalam pilihan raya kecil, ya. Pilihan raya umum pun ada yang besar, ada yang kecil. Dalam pilihan raya kecil memang sudah menjadi tradisinya peruntukan akan diberikan. Ada setengah tempat dalam masa yang sama Pakatan tetap menang, ada tempat-tempat yang lain barisan akan menang. Jadi yang lebih pentingnya ialah kita melaksanakan tanggungjawab kita sebagai badan politik dan gerakan politik untuk mendedahkan dan memaklumkan kepada masyarakat mengenai kelemahan yang ada. Ya, penyelesaian ini kalau pengundi-pengundi yang discerning, ya, yang boleh membuat sedikit analisis, seharusnya memberikan kredit kepada whistleblower atau kepada kami yang mendedahkannya. Ya, kerana apa yang berlaku di Paharian adalah reaksi terhadap penilaian kita. Jadi kalau Kuala Besut nak lebih tambahan, mereka kena minta kita dedahkan lagi whatever. So we have another 3 days to perform that kind of job, and we welcome kalau ada investigative journalism among you all. Kalau ada benda-benda yang nak dieksposkan, do come forward and we'll help you expose it, because people will listen to us these few days lepas itu people forget us. Yes. We'll do our best. Baik, terima kasih. So, are you going to monitor whether the pledges will be fulfilled later on, whether you win or you lose? Yeah, I think everybody is listening now. People are keeping a record of it. The press have got its own archive. You know, I think the suggestion that some people in our party should be monitoring this and elsewhere, yeah, I think it's very good. We'll take up. Thank you. Baik, terima kasih sekali lagi. Okay. Ya. Right. Masih